Jesu pahtawina tuni takin ah khatvei liansak mahmah lai ni in ah, sagih vei Halleluiah tawh Topa Jesu min pahtawi lai ding hi hang. Amen. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 A sau mahmah in ah. Halleluiah. Khut bengin Topa min pahtawi lai ding hi hang. Halleluiah. I phat Jesu pen phat ding kilawm hi. Jesu in kumpi hi. Jesu in hong pai kik ding pa hi. Jesu in Alpha le Omega hi. Jesu pen nang le kei Pasian hi. Minthanna pahtawina khempeuh Jesu in tang ta hen. A nuam thei pen tu ding hi hang, nakpi takin ah lungdam i hi. A hun zui gupkhiatna thu cih thubulphuh dingin ah tukum kumlang Cialpi sawltakte upna vantung gam tun theihna tua thulu ah nei in ah Cialpi bawl dingin ah pawlpi in ah geelna i neihte Topa'n thukimpih in ah tuni takin ah a zan masa hih tan ciang tunpih Topa Jesu Pasian minthanna tang kik ta hen. Tuni takin ah a hun zui gupkhiatna thu i genna ding sung panin ah thulu neu a nuai-ah khat i gen ding a, tua pen bang hiam cih leh thawhkikna hunpi thum, thawhkikna mailamah thawhkikna, a honpi a thawhna, a honpi a misite thawhna, a nungta laite eite i kikhel ding a, tua pen masa hi in cin, a nihna ah honpi thawhna, honpi, mipi honpi thawhna pen, thawhkikna pen hunpi thum ah a omna thu tuni takin i gen dih a, a tihseih lua in ah pai man lo ding i hih manin ah zing ciang tentan ah a tihseih in ah kikum dingin ah thu masa gen nuam ing. Tua hi in ah tua sungah i tentan le nitak, zing ciang zingsang nai 10 panin ah nitak lam nai 3 le lang ciang a hun zui gupkhiatna thu tawh kisai tentan ah i nei ding a, nitak in ah tentan sermon nei ding hi hang. Dena hong kizaksak, i zaksa mah bangin ah i man peuhpeuh ciangin ah, damlote a ding ahi zongin ah khat le khat thu kingetsak tua in ah Jesu min tawh damna hong om zel ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Taksa damlote tungah damna hong tung ding a, kha damlote tungah kha damna hong tung ding a, bang hang hiam cih leh Jesu min vanglian hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Lai Siangtho simna mun khat nei masa photphot ni in ah, tua sung tawntung khempeuh a i thubulphuh ding hi in cin, Korin masa a lian 15 a neu 23 hi in ah, ahi zongin a 20na pan hong sim ding hi ing. Korin masa a lian 15 a neu 20 pan 23 hi dingin ah, i tangtel ahih leh a neu 23na hi ding a, Pasian thu ngai ni. Ahi zongin a thuman taktak ci lehang, a sisa mite hong hingkik takpi ding hi cih a kitel theihna dingin sihna panin Khrist kihingkiksak khin zo hi. Bang hang hiam cih leh mi khat hangin sihna om mah bangin mi khat hang mahin misite zong hinkikna om hi. Bang hang hiam cih leh Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrist tawh a kizom khempeuh zong kihingsak ding hi. A neu 23na. Ahi zongin tua hinkikna pen hong zui ngeingai leu cin ut citciat ing in ah, ahi zongin tua hinkikna pen ama hun tawh kizui-in a banbanin hi ding hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa'n i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Hinkikna, thawhkikna cih pen om in ah, thawhkikna pen a banbanin hi ding hi. A kikhen masate ah amau hun ciat a zui ding uh hi. ci hi. Tua hi leh a hun zui cih tak ciangin a Mangten bel dispensation, Mang pau ahi zongin a Greek tuamtuamte a tawm theithei zat het loh kisin ni in ah i zat khak a om a leh la kitheisiam ni in. Hinkikna thawhkikna tawh kisai in ah Adam khang panin ah leitung hun bei, leitung hun a bei dong ciang pen mipi i thawh khat a thawhkikna pen nampi thum om ding hi. Tua pen mailam ahi ding hi. Ahi zongin ah thawhkikna ahih leh nam sagih bang om hi. Cih thu masa tawm hong gen phot ning in ah. I nuntakna si in ah Pasian nasemte tungtawnin ahi zongin ah kithosak kik hi. Tuate pen si kik hi. A tho masate kuate, a si kik dingah a thote. Elijah hun ah, Elisha hun in ah cinate si pawlkhat hing kik hi. Tua a hing kikte si kik hi. Jesu mahmah in ah Lazarus ahi zongin, tua tak ciangin ah ulianpa i a tanu ahi zongin ah a sihna panin ah thosak in ah tuate si kik hi. Ahi zongin hih PowerPoint pen ahi theih leh tua a khat pen hong hihsak tel sin lungdam hi. Mailamah thawhkikna hunpi thum a om ding i cihte sung panin ah tua thawhkikna a thokha peuhmah pen si kik ngeingei nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah thawhkikna mailamah hun lian mahmah hunpi thum in ah kikhen Lai Siangtho sungah hong hilh mah bangin ah a masa penpen thawhkikna kici pen pawlpi hun sunga mi siangthote thawhkikna pen khatvei bek om ding hi. Pawlpi hun i cih pen bang hun pan kipan hiam cih leh Pentecost ni panin ah a sawt lo a Jesu meitung ciang hong paisuk a, vanmangpa Gabriel in ah pengkul nasia takah hong mut dingin, tua a pengkul mut pen Jesu thupiakna pengkul ahih manin ah misite, Jesu Khazih sungah a site thawhkik theihna pengkul hi ding a, a nungta lai eite in ah ahih leh tua pengkul i zak a leh hih a si thei pumpi pen sih theih lohna pumpi tawh hong kikhel vat dingin, si tuan lo in ah a nungta laipi mah tua Jesu muh theihna a vanglian mahmah Pasian, hih mawhna mit in a muh zawh loh, mawhna mit in a mawhna khut a khoih theih loh, tua pen a vanglian mahmah vangliatna tawh tua pengkul hong kilaihsak dingin ah tua pen thawhkikna masa ci-in ah thu masa i gen zal dih a, Pentecost ni panin ah Jesu Khazih sungah site kuate hiam cih leh a masa penpen in ah nungzuipite lakah James kithat masa penpen hi. Tua hong tho ding hi. Halleluiah. A nihna kua hong tho leuleu ding hiam cih leh Stephen suang tawh kideng lum in ah, "Aw Topa Jesu, nangma khut sungah ka kha kong ap hi." Lungdam taka tua suang tawh kideng lum pen bang hangah kideng lum? Jesu min hangin kideng lum in ah, Jesu a upna hangin kideng lum in ah, leitung mite in sihsia hi phial mah ta se leh lungdam takin ah Jesu kiangah a kha apin, amah a that suang tawh deng lum mite a mawhna maisak theihna tua Kha Siangtho a nei, a nihna a sipa Stephen hong tho ding hi. Tua tak ciangin ah nungzuipite a ban a banin ah kithat in ah leitung a ding sihsia tawh kibang nungnipin ka gen a, nungnipin a vekin ka gen man kei a, nungzuipi 12te sung panin ah Judas Iskariot ahih leh hih thawhkikna kihel lo ding hi. Den ciangin ah bel gen ding hang a, gupna a ngah lote thawhkikna kihel ding a, bang hang hiam cih leh Jesu in ah nungzui 12te, mi tampi sung pan 12te a nungzui ding teelkhia in ah sawltak za pia pah hi. Tua sawltak za i cih bang dawi hawlkhiat theihna hi, na lamdang bawl theihna hi. Ahi zongin tua na lamdang bawl theihna a piakna pen Jesu in zahtak lo zaw in ah ama ding thuman thutak nungta maw, nungta lo maw cih en zaw ahih manin Judas sia ka zo in ah a Pasian, a Topa lehhek in ah a om manin ah, na nu sung panin piang kei zaw lecin hoih ding hi ven, Jesu in sawltak za a piakpa tungah ci hi. A telsiam nin Topa na hong sem ta hi. Khatvei mahmah zong a thugen a kiza lo, khatvei mahmah zong a na lamdang bawl a kiza lo, a nungzui 11 a dangte ahih leh pawlkhatte Lai Siangtho sung ama tangthu gen ding khat zong om lo hi. Pentecost ni khit tak ciangin ah Thomas i tangthu gen ding khat zong thei nawn lo hi hang. Philip, Bartholomew, tua tak ciang Simon the Zealot cihte khawng, a dang pawlkhatte a tangthu i theih khat zong om lo. Hi phial mah ta se leh, Jesu ading kip le kho takin ah veilam taklam ah pial loin, Jesu hoih takin umin, Jesu nisia loin ah Jesu adingin a kipsuak ahih manin amaute min pen vantung gam kongpi ah a minte uh kigelh hi ci Topa minthanna tang ta hen. Jesu upna cih pen a sahkawng mah hoh bu. Jesu i upna ah, Jesu tawh kikholhna, Jesu thaman piak cih pen a nawng hi zaw hi, a tawpna hi. Jesu ka um mahmah ci-in ah, Jesu min tawh kituiphum, Jesu nungzui lam kei, a hiang lamkal panin nusia in ah a om mite adingin ah nak lungkhamhuai lo ding hi, ute naute. Vantung gamah Judas sia ka zoh i min kigelh lo hi. Tuni takin Topan tua tawh a tate hong hopih ta hen. Jesu nangmah in na zuihsuak kisam hi. A tawp dongin hong zuite in ci bek hi. A telsiam in Topan na hong sem ta hen. Na lamto na kingak leh, na lam loh laitak Jesu hong pai leh nang bang ci ding na hiam? Gen to lai ding hiam? Thawhkikna a masa penpen i cih ah nungzuipi mi masa teng le Jesu Khazih sunga a si mite hong tho ding hi ci hi. Pu Ral Buai, tua hun ciang tho dingin ka um hi, halleluiah. Sia Go Khun Ang tho ding ka um hi. Sia Dam Khan Angte, halleluiah. Paisa mi siangthote in ah hong ngak hi, ute naute. Lamkal ah a khawl lo ding Topan nang le kei hong deih hi. Vei leh takah bangzah takin zetna, haksatna, lungkhamna, khemna namcin hong tung phial mah ta se leh Jesu sungah nuam a sa tawh Topan nang le kei hong deih hi ve aw. Halleluiah. Gen to sial ni aw le. Pasian in a na khempeuh a hun zui na sem hi. Ni guk sung piansakna khempeuh zo hi. Ni thum ni-in ah bang bawl hiam cih leh singkung lopa teh le hing khempeuh mah piangsak hi. Ni piangsak nai lo hi. Bang hangin a scientist ten Lai Siangtho up haksa sa lua uh hiam cih leh ni le kha a om ma-in ah singtehte na bawl masa hi. Amau ngaihsutna ah botany major a la om leng botany ten tel mahmah phadiak ding hi. Singkung lopa i cih pen amah a lumsak, a lumza a pia, a om kei leh nungta thei lo hi cih pen scientist te muhna hi. Ahi zongin scientist te sangin ah a pilzaw Pasian in ah scientist te tawh a kilehbulh ding na sem hi. Topa minthanna tang ta hen. Scientist te sangin ah i Pasian pilzaw hi. Singkung khat a bawl tak ciangin ah nang gah na nei ding a, nang i gah le nang gahte in ah nang i namte piangsak ding hi, ci-in ah i naupang lai-in bang kidong thei zel hiam cih leh aktui le akpi kua upa zaw ding? Kinialnial kei in ah, a tha zawzaw nong zo mai mate, a hong vuak dih lauhna tawh ngak hi mai mate, a nang zo mai ci. A iang Lai Siangtho tungtawnin ah akpi upa zaw hi. A tui sang akpi upa zaw hi. Bang hang? A pi sung pan ah hong pawtkhia in mate, Paite pau kawm pak leng a tui pen hong pawtkhia hi. Tua ahih manin ah tua bangah nuntakna a bawl khit tak ciang, singtehte a bawl khit tak ciangin ah Pasian ni le kha piangsak in ah, hih ni le khate in ah khuahun bawl henla, khuahunte kikhensak henla, khuahun tuk khal gah, tuk le khal vekin ah khen ta hen ci ahi ve. Pasian ahi leitung ah thusim tampi tak koih ahih manin ah leitung a pian ni kigelh lo in ah ni masa ni hi kha thei ding hi cih bek hi. Piancil a lian 1 a neu 1 le 2 pen summarization of the whole verse hi in ah, Mangpau tawmcik khat hel hang in ah, summarization cih tak ciangin ah Piancil a lian 1 a neu 1 le 2 pen a lian 1 a neu 3na panin ah 31 ciang om in, tua sungah bangci piang hiam cih pen a tu cho a a genna pen Piancil a lian 1 a neu 1, 2 hi. Tua khit tak ciang Piancil a lian 1 a neu 26, 27 in ah mihing kipiansakna kigen in, Pasian in ama lim le mel sunin mipa a piangsak a numei zong a piangsak hi. Pasal le numei a bawl hi ci. Tua khit tak ciang Piancil a lian 2na sungah pasal pen bangci bawl a, numei bangci bawl hiam ci a tiseh in ah gen kik a, Piancil a lian 1na sung le Piancil a lian 2na pen mi nih hi lo in mi khat bek hi. A telsiam nan Topa'n na hong siam ta hen. Bang hang hih hong bel gen citciat ka hiam cih leh dispensation a gen pawlkhatte in ah Adam pen mi masa hi lo hi. Adam mi masa a bawl khit tak ciangin ah leitungah tui cin tungsak a, tui tumsak in ah Piancil a lian 1 neu 2na man in ah tua khit tak ciang mihing khat bawl kik hi ci uh hi. Tua bang hi lo hi. Adam pen mi masa in ah Adam nihna pen Jesu Khazih hi ci pen ka gen nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen aw le. Leitung hi ka gen nop zawk. Hih leitungah thusim tampi tak Pasian koih ahih manin ah scientist-te thu tam gen pian hangin 2000 kum tak ciang hih leitung pen beimang ding, kangtum ding i ci hi. Kangtum lo. Jesu hong pai ding i ci, pai lo. 2012, December kha 23 tak ciangin ah Jesu hong pai kik ding hi, hih leitung pen kangtum ding i ci gen leuleu uh hi. Hong pai lo hi. Hih leitungah Pasian in thusim tampi tak na koih in ah scientist-ten bangbang thu a gen zongin ah i Lai Siangtho man ding um i vekin i um a, Lai Siangtho pen Pasian humop ahih manin ah hih leitung pen a tawm pen kum 1000 val dam lai ding hi. Ka um hi. Lai Siangtho sungah om hi. Jesu in ama khe ngiat tawh Olive mual hong sik kik ding a, hong sik kik tak ciang hih leitungah kumpi hong sem ding a, Bethlehem khua hong suak bang hong suak nawn lo dingin vangliatna tawh hong paisuk in ah hong pai tak ciangin ah hih pawlpi ahi lo mi siangthote thawhkikna tawh hong kituak ding a, amah mah in ah tua Olive mual hong sik tak ciang nasia takin ah tua Olive mual kiphelkham ding a, nitumna le nisuahna lamah phel nih kisuah ding hi. Enom kuam khempeuh mah lei in vukcip ding hi. Hih leitungah kum 1000 val Jesu in ah kumpi sem lai ding ahih manin ah Armageddon galpi om ding hi, nuclear galpi om mah inteh, a hiang leitung khempeuh taktak a bei hun ni pen kum 1000 val bang om lai ding a, ahi zongin Jesu a mi siangthote hong lak ding ahih leh tu-in zong piang thei ahih manin ah tu lian in ah Jesu hong pai leh tua thawhkikna om lian leh thawhkikna kihel ding kuate hiam cih pen bel gen to lai ding hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Na taklamte liang nih vei khawng mek, na meksak inla, tawm thu ngai lai ni, na ci sin aw. Tawm thu ngai lai ni, na ci sin aw. Maw, tentan sermon hi miau ahih ciang maw. Tua hi leh, ute naute aw, ei pawlpi hun sung a kici pen bang hun sung hiam cih leh, Jesu in ah amah i nuntakna luangkham in ah a sisan tawh thuciam thak khat hong kipsak a. Hebru Lai Siangtho lian 9, lian 10 te hoihtak i sim tak ciangin ah biakpiakna a kipiak hun ciang ahi zongin thuciamna khat peuhpeuh a kibawl hun tak ciangin ah sisan tawh a kikipsak lo thuciamna khat beek om lo hi ci hi. Ahi zong amah in ah siampite in ah kum sim a gansi, kelsi, tusite a piak den bang hi loin kum tawn khang tawn a dingin a kimang khatvei biakpiakna pen ama nuntakna, Jesu in ama nuntakna sisan luangkhiasak in ah thuciam thak hong bawlsak hi ci Topa minthanna tang ta hen. Tua thuciam thak hong bawlsak pen bang tawh hong bawlsak? Ama sisan tawh kipsak in ah, a kipsak bang thu hiam cih leh tui le Kha Siangtho tawh suahkikna hi. Nicodemus in, Topa aw, Johan a lian 3na sungah, vantung gam tun theihna dingin bang sem ding ka hi hiam, ci-in a dot tak ciangin, vantung gam a tung nuam pa hi. Nicodemus pen nungzui 12te sungah hi lo hi. Thukham siam mahmah, thukham a thei mahmah, Pasian a zahtak mahmah khat hi a, Jesu pen, hih pa pen mihoih hi ding hi. Pasian tapa hi kha ding hi. Pasian hi kha thei ding hi. Messiah hi kha thei ding ci-in ah amah guak pai khiankhian in ah Jesu kiangah va dong a, Jesu dawnna thupi ka sa lua hi. Jesu kiangah thudong tam peuhmah ei. Zekhe in ah zong thudong ei. Mu nuam lua ei. Jesu bangci mi hiam, bangci thu gen tam cih ngai mah ei. Zekhe in ah Jesu pen Topa hi cih sang thei in mu nuam in ah, a muh nading hanciam in ah theithek tungah kahto in ah mu in ah Jesu um in ah Zekhe te innkuan Jesu in gupkhiatna pia hi. Ahi zong Nicodemus in ah vantung gam ka tun theihna ding bang cih ding ka hiam cih dong in ah a Jesu thakhat thu ah amah gupna a pia pa hi cih um pah nai lo hi inteh. Jesu in Nicodemus pen gupna pia hi cih om lo ahi ve Lai Siangtho sungah. Bang gen hiam cih leh Jesu in ah mi khatpeuh in, i vekin mi khatpeuh in ci dih ni, mi khatpeuh in vantung gam a tun nop leh, thank you, tui le Kha Siangtho tawh na suak kik un ci. Tua mi khatpeuh in a cih pen Nicodemus zong huam in ah, nang le kei zong huam in ah, bang hun ciang tua tui le Kha Siangtho tawh suahkikna kipan ding hiam cih pen question mark khat om a, a tua tui le Kha tawh suahkikna pen mi khatpeuhte i nuntak nading hi cih pen ka gen nuam hi. Zekhe in ah ama dingin ah um in ah, mu in ah um ahih manin ah Zekhe tungah le ama innkuan tungah gupkhiatna kipia pah hi. Ahi hang Nicodemus le Zekhe kibang lo hi. Vantung gam tun theihna ding bang cih ding? Tui le Kha tawh na suak kik ding. Jesu a sih khit tak ciang si khin ta. Mihingte ngaihsutna na a sem nawn lo tawh kibang. Si khin ta. He was dead. Tua leh galkapte khat in ah Jesu pen si maw si lo maw cih checking bawl hi. Tua pen Rome te ngeina hi. Mi khat a thah tak ciangin ah a sih taktak kei zenzen leh a khe kikoih tansak hi. A khut kikoih tansak, a guhte kikoih tansak hi. A hong Jesu kiang hong tun tak ciangin ah Jesu na si khin ta hi. A sih khit tak ciangin ah a khe koihtan kisam lo hi. Tua pen Late Lai Siangtho sungah amaute in ah a guh le tang a koihtansak kei ding hi ci a tangtunna ahih manin amah si khin ta. A zong Rome te ngeina a om het lo kim lai khat pen pangpi sut ding, Jesu nak sut ding pen Rome te ngeina a om lo. A yang thuciam thak kipsakna dingin ah tetti a thauthak kisam ahih manin Rome te ngeina a om lo, Judah te ngeina a om lo, thuciam thak kipan ding ci-a etsakna dingin ah a nak a sut tak ciangin ah tui le kha, si le tui hong luangkhia ci hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Tua a pangpi sut ding pen Rome te ngeina zong om kei, Judah te ngeina zong om kei, ang thuciam thak munah om ahih manin ah a pangpi kisutsak hi. A telsiam ding Topa na hong siam ta hen. Amah si khin ta ahi ve. A sih khit cianga a pangpi a kisutsak hi. Awle, Korin khua mite i Lai Siangtho simna bang ci, hih khua pawlpi mite pen Lai Siangtho thukhun thakah a buai penpen khuate ahi uh hi. Korin masa a lian 1 a neu sim suksuak leng a lian 1-na ah pawlvai in buai mahmah uh hi. Bang pawlvai a buai? Pawlpi dang tawh buai hi lo. Pawlpi sungah buaina hau mahmah. Kei Apollos pawl, kei Peter pawl, kei i Paulu pawl, kei, tua mun san a bel Peter ci ken, kei Kefas pawl ci-in ah a deih bangbang uh la uh hi. Sawltak Paul in a phisianna ah Jesu taksa pen tua banga kisen nem ahi hiam, kibal nen ahi hiam, pawlpi kikhenna dingin ah kibal nen ahi hiam, kibal nen lo hi. Jesu sa pen tua bangin a kihawmgawp hi lo hi. Note pen gen zel ning in ah tuni-in ah ka gen kik ni hi hen la, keima nungzui dingin ah, Kefas, Peter nungzui dingin ah, Apollos nungzui dingin ah kuamah kong tui phum kei hi. Topa minthanna tang ta hen. Ahi zong eite Jesu Khrist min tawh i kituiphum tak ciangin ah Jesu nungzui dingah kituiphumte hi hang ci Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu Khrist min tawh kituiphumna pen, Jesu pen keima mawhna tangin si-in kithat hi. A thatte in ah Jesu pen Pasian a sang lo, Jesu pen honpa sang lo, gumpa sang lo, Jesu pen Topa ding sang lo in ah a san theih loh man vua singlamteh tungah that uh hi a, Korin masa lian 2 a neu 8-na, amaute in a minthang Topa ahi lam thei uh hi leh singlamteh tungah a that kei ding uh hi. Thei lo ahih man tua a thah uh pen Peter in a Kha Siangtho tawh kidim tak a om tak ciang, na thah uh Jesu pen Khrist ahi hi, Topa hi, kumpi a suakta uh hi a cih tak ciangin ah, tua mi a thugen a za mite, aw tua bang ahih leh hih ka thahna uh pen mawhna lian lua mahmah ahih man sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam a cih tak ciangin ah, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kitiphum le uh cin, Pasian piak, na mawhna uh mai ding a, Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Paul in ah Rom khua mite laikhak leuleu in ah a lian 6 a neu 3na ah, tua Jesu Khazih tawh i kipawl theihna dingin a kituiphum eite in ah amah tawh sikhawmin kivuikhawmin i thokik khawm hi ci Topa minthanna tang ta hen. Jesu sungah i sih theihna dingin, Jesu tawh i kivuikhop theihna dingin, Jesu a thokik Pasian ahih mah bangin amah tawh i thawhkik theihna dingin ah a kituiphum eite i hi hi Topa minthanna tang ta hen. Tua tawh Korin khua mite na phisian masa penpen hi. Korin masa lian 10 a neu 4na ah, tanglai Israel mite gamtatna khempeuh pen tu hunah eite in etsakna lim ahi hi. Amaute pen Mosi nung a zui dingin ah mei sungah, tui sungah na kituiphum uh hi. Mosi nung a zui dingin ci hi. Ahi zong nang le kei hi leh Jesu nung a zui dingin, Jesu tawh sikhawmin, kivuikhawmin, a thokik khawm hi in ah i kipawlkhopna pen Jesu min tawh kituiphumna hi. A telsiam in Topa na hong siam ta hen. Tua le Korin pawlpi sungah thawhkikna um lo honkhat om leuleu. A masa a pawl vai a buai ngeingai uh. A nihna leuleu tak ciangah thawhkikna om lo hi. A ko bel Jesu in ah singlamteh tungah hong tan khin zo hi. Ama sihna hangin kicing khin zo hi, a cih tak ciangah Paul in bang ci, ute naute aw, hoihtakin na ngai un. Korin masa lian 15na ah Jesu pen mimawhte a dingin ah si in ah, kivui in ah, Lai Siangtho sungah mah bang a ni thum ni-in hong thokik hi. Jesu thokik lo hi peuhmah leh, a si kivui ciang hi peuhmah leh, na upna uh a mawkna hi ding a, lungdamna thu ka gen uh pen a mawkna hi ding a, ahi zong Jesu sihna, kivuina, thawhkikna pen lungdamna thu bucing hi ci Topa minthanna tang ta hen. The full gospel i cih pen Jesu sihna, kivuina, thawhkikna hi cih pen ka gen phapha nuam hi, Topa minthanna tang ta hen. Amau thawhkikna om lo hi napi in, Korin khua Khristian ahi lo, Korin khua a lawki pawlkhatte pen misite adingin kituiphum uh hi. Misite aitang a kituiphum uh. A diakdiakin ah, penance ci-in ah sanggam RC te doctrine a khauh mahmah penance ci khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh, mawh sutsakna le mawh kimaisakna ci hi. Misi khat a sanggam a meltheihte a deihsak khat peuh si in ah khawlmun neu ah khawl hi, amah upna ah. Ahi zong a nuntak lai in ah, gupkhiatna a ngah dingin ah lamet huai lolo ahih manin ci-in ah Pope tungah ticket lei uh hi. Tua ticket pen bang, a sisa khat a dingin ah gupkhiatna a ngah theihna ding, a thumsakna ding, mawh sutsakna a neih theihna ding ticket khat leisak. Tua mah tawh kibang dektakin ah hih Korin mite zong misite aitang dingin ah a kituiphum pawlkhat om uh hi, Khristiante hi lo. Sawltak Paul in a genna bang ci hiam cih leh, note in ah thawhkikna um lo na hih vua leh bang hangin ah misite a ding kiphum na hi uh hiam? Misite aitang ding bang hang tuiphumna zang na hi uh hiam? Ci ahi ve. A gennopna bang, thawhkikna om lo mahmah hi, ci a genna hi. Ute naute, mai mai ngat hi. Jesu Khazih sungah thawhkikna khat bekbek, khat vei bekbek, nam khat bekbek om ding a, tua pen a kammal dang rapture kici hi. Laktohna. Thessalonika khua pawlpi, sawltak Paul in a laikhakna ah, Thessalonika masa lian 4 a neu 13 pan 17 sim tak ciangin ah, ute naute aw, misite omzia na theih loh ding uh ka ut kei hi. Khazih sunga misite i cih pen bang hiam cih leh, Topa Jesu a vanmangpa a sawlna tawh pengkul hong muh tak ciangin ah, Jesu Khazih sungah a si mi pen hong tho masa ding a, James, Stephen, Peter, Paul te hong tho masa ding a aw. Tua khit tak ciang a nungta la eite pen thakhat thu in, within twinkling eyes, Mitphiat kal khat sungin ah a si thei pumpi pen sih theih lohna pumpi tawh, a muat thei pumpi pen muat theih lohna pumpi tawh, a vang nei lo pen vangliatna pumpi tawh, glorified body tawh i kikhel ding a. Ahi zongin tua Jesu Khazih sungah a si mite hong tho masa dingin ah i makhelh kei ding hi, ei a nungta laite in. Amah hong tho masa ding a, hantomna khempeuh pan amah hong tho ziahziah ding in. Aw, Zangkong pan hong tho ding in. Aw, Kawlgam pan, Mizogam pan, India pan, mun tuamtuam pan misiangthote hong tho ding in ah, ei a nungta laite in ah vankim lai-ah Jesu i muak ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua munsan i cih pen bang hiam cih leh Jesu Khazih hanga pawlpi hun sunga gupkhiatna a ngah mite thawhkikna hi. PowerPoint next page ah hong hih kik lecin hehpihna tawh. Lai pen a veka suak gai lo cihna hi in ah. A masa pen rapture cih ding hi in ah, a veka suak kim kei in ah, ka kikhakkhakna teng buah hi in cin. Hih rapture ah a sawt lo in ah Jesu meitung ciang hong pai ding hi a, tua pen Israel time ah Israel-te i ngeina tawh kigen tak ciang hih rapture pen kigen kha ngei lo hi. Bang hanga tua hong ci ka hiam cih leh, second coming ci-in ah lai a vekin suak kei in ah hong theisiam un la. Hih rapture pawlpi hun a kilak to a hong bei khit tak ciangin ah Daniel nipi kal 70 a cinna kal khat bekbek a kizom thei lo pen hong kizom ding a, nipi kal khat sungin tengah kum 7 sung sawt ding hi. Tua tak ciangin ah vantung panin ah thaman hawmna i man khit tak ciang Jesu tawh, ei teng khempeuh tawh, a vantung mite tawh leitunga galpi, Armageddon galpi, Israel ten gal lel lo mahmah ding a, tua va huhsuk in ah Olive mual i siak hun ding pen second coming kici a, ahih kei leh thawhkikna masa kici hi. Mangmuhna a lian 20 a neu 1 pan 4na i sim tak ciangin ah, 4, 5 i sim tak ciangin ah, hih pen thawhkikna masa hi a, hih thawhkikna kihel kha mite pen mi hamphate hi ci. Bang hanga hih second coming pen thawhkikna masa kici hiam cih leh Israel mite a ding genna hi in ah, ahih kei leh Adam khang panin ah Israel mite i tangthu khempeuh thawhkikna a kigenna hi a, rapture i cih pen thusim kici hi. I vekin thusim ci nei leh a ki-imcip. I vekin a ki-imcip ci nei. Kuate tungah ki-imcip a, kuate tungah thusim hiam cih leh tanglai kamsangte tungah hih thu pen ki-imcip hi ci. Efesa lian 3 a neu 3 pan 10 i sim tak ciangin ah, tua thusim in bang hiam cih leh Jesu Khrist hangin ah Gentile-te le Jews-te in ah tua Jesu Khazih hanga upna khat a omkhawm i hih theihna ding pen tanglai mi siangthote tungah ki-imcip hi ci hi. Daniel Mangmuhna hih Gentile hun pawlpi hun ki-om lo hi. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh hih second coming hong nai zia ding pen tawmkhat a gen ding hi hang. Kamsangten bang thu gen hiam cih leh Israel mite in ah tua Pasian a theih theih lohna dingun, a tel theih lohna dingin ah Jerusalem khua tuk theihna, puk theihna, khelh theihna ka koih hi ci ahi ve. Jerusalem khua khelh theihna, puk theihna, Pasian tel lohna ka koih hi ci hi. Bang hang hiam cih leh leitungah pau tampi a piangsak kua? Pasian maw Satan? Hih lamteng pau nam tampi, Teizang, Saizang, Mangpau, Mangvom a piangsak Pasian maw Satan? Hih lamteng Pasian. A ho zong ngeih thei peuhmah. Pau nam tampi a piangsak pen Satan hi lo, Pasian hi. Satan in zong a khem zong hi lo. Adam te hun tawh kibang lo. Babel lam uh in ah Pasian thupiak bang, note khempeuh leitungah dim unla pung un a cih pen amau dim loin mun khatah omkhawm in Babel tausang lamin Pasian heh in a pau uh kitukalhsak hi. Pau nam tampi a piangsak pen Pasian hi. Tua in ah i Mangpau pen Pasian in thei hi. Hebru pau bek Pasian in thei lo. Greek pau zong Pasian in thei hi. Zomite pau zong Pasian in thei hi. Amen. Kawl pau zong Pasian in thei. Tua pau nam tuamtuam a piangsak kua? Pasian hi ven. Tua hun tak cianga Pasian pen Gentehna in ah Israel ten Elohim a ci uh, Pasian. Mangte in God, Kawlte in Phia, ei Zomite in Pasian i cih ding pen tua pau nam tuamtuam a piangsak Pasian in ah pau nam tuamtuamte pau khatna thei hi. Ahi zongin thei phial mah ta se leh ama thuciam tawh a kizom Israel mite bek tawh kizom ahih manin ah a dangte i biakna pen Pasian sang lo hi. Sang lo in ah a nungta Pasian i thu, a nungta Pasian khat i thu, a nungta Pasian thukham khempeuh pen Israel mite khut sungah omin, Israelte thukham sungah omin kuaman kihaza thei lo hi. Ahi zong Israelte in ah, tuing dawn pak na ngei. Tui dawn ding nangawn mipi tungah a hun a kingen hi liang hi pa. Nawn veve sang pa. Tua leh Israel mite in ah leitung khempeuh ah Pasian thu gen lo hi. Mi khempeuh in Pasian op ding deih lo uh hi. Mi khempeuh le Pasian a kizop ding ut peuhmah lo in ah, tua Pasian pen ko Pasian hi, midangte in nei thei lo ding ci lian uh hi, Israelte lungsim ah. Namdang khat in ah tua Pasian khat tawh a kizop nop leh Israel minam suak ding ci hi mawk ahi ve. Vun ki-at ding, Israel ngeina khempeuh, a pawi khempeuh zui ding cih Mosi thukham a om tak ciang a nungta Pasian khat le leitung mite kizopna ding a haksa semsem hi. Tua ahih manin leitung mi khempeuh tawh kizop theihna dingin ah Israelte lakah puk theihna a koih loh phamawh hi. Israelte in ah a Pasian uh a nial ding pen Pasian deihna na hi. A telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Bang hang, leitung mi khempeuh mah Adam pen Eden huan pan nisuahna lamah kihawlkhia a, ahi zong tua a kihawlkhia mite nisuahna lam pan hong sapkik theihna dingin ah Pasian lampi hong khun in ah, a vanglian Pasian pen vanglian bang hong pai loin, kiniamkhiat hong pai tak ciangin ah, tua hun laitak kumpite, biakna makaite in nial phial mah ta se leh, nisuahna lam pan mipilte bangzah hiam khat hong pai in ah, tua Jesu naungek pen ka kumpi, ka Pasian ci-in hong bia thei Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Nisuahna lama kihawlkhiate pen nisuahna lam pan hong lehkaih ding Pasian hong pai tak ciangin ah Israel mite in na telkhial ta, na thei nawn lo, a Pasian na sang nawn lo ahih manin Israel mite san theih lohna pen leitung mi khempeuh adingin ah khuavak hong pai nai ci-in ah Rom a lian 11, a neu 11 pan 16na sung kigen hi. No Gentile mite aw, kisa thei kei un aw. Note hong kisan theihna pen Israel mite a mai uh a kihumsak bek hi a, olive hiang pen a kisattan bek hi a, hong kipeh kik hun om ding hi. Hong kipeh kik tak ciangin ah Israel mi khempeuh hotkhiatna ngah ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin rapture a kici pen tua a kisattan a kipeh theihna dingin ah, den ah Israel mite mit kihumsak ka cih mah bangin ah Israel mi, Israel bisai a kizop theihna dingin ah rapture a om kul leuleu hi. Rapture hong tung ta ci ni, i thu a tawpna lam ei kei leh a pan ni gawp pah leng zong kikita thei cia maw. Nitak khat a gen khit zawh ci lam ngei lo ding hi mate. Bangbang ahi zong, ang a thupi penpen a ute naute ka gen pen bang hiam cih leh, Khazih sunga mel kilamdanna le Khazih sunga misite thawhkikna i cih pen a sawt loin a hong tung ding hi. Israel in gal a lelh hun ding pen Lai Siangtho sungah Armageddon hun ci hi. Armageddon i cih pen hiah rapture le second coming kikal kum 7 in kikhen in ah, kum 7 a nunung lam zaw hi lailai hi. Israel gal a lelh theihna ding bang ci? Gulpi le nupi gai buaina om hi. Ci ni. Gulpi le vantung mite kidona om hi. Gulpi in ah a mei tawh aksi a sat leh aksi seh thum suah seh khat satkhia hi ci hi. Tua a deihna bang hiam cih leh, Satan in ah Pasian lang panin ah vantung mite sungah sizungzi a lut a leh, diplomatic a bawl a leh, seh thum suah seh khat zo man hi kici hi, tua Lai Siangtho mun kila hi. Amah in ah lu sagih nei hi ci hi ve aw. Tanglai gulpi zong kici. Tua in ah leitung hong kilotsuk tak ciang ah the Antichrist kici, the, THE, definite article a kizat leh khat bek cihna hi. Antichrist tampi tak om phial mah ta se leh the Antichrist a kici pen Satan ama vangliatna khempeuh a zatsak ding pa hi a, tua tak ciang leitung mi khempeuh tungah biakna lam tawh ahi zongin, sipuai lam tawh ahi zongin, nainganzi tawh nasiatakna hong sep tak ciangin ah Israel-te in a do hang gal lianpi hong pian tua pen Armageddon kici hi. Tulaitak Ukraine le Russia-te kidona ahi zongin, India le Sente kigal ah kivauna ahi zongin, US le Sente kivauna ahi zongin, hihte pen the shadow hi. Armageddon i shadow a lim hi pan hi. A taktak hi nai lo hi. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh, a hun hong tung ding a, US kumpi in ah Israel a panpih nawn loh hun hong tung ding hi. Israel amah le amah a om hun om ding hi. Armageddon galpi ciang hi ding hi tua pen. Ang tua Armageddon galpi ding pen i mai-ah i mitkhan bawl theih ding om ta hi. Ni khat ni tak ciang a sawt loin a aw, Israel a panpih nawn loh party hong cing to lai ding hi. Jerusalem ah US Embassy kisam kei a ci hong khang ding hi. Iron Dome a kici, Iron Dome a kici. Tua missile a kapkhia thei le a nang thei. Israel gam ah a panpih nuam nawn lo Congress hong khang ding hi. A sawt loin Israel amah le amah om ta ding ahih manin ah US in panpih nawn lo ding. Aw gam tuamtuam UK te, NATO ten panpih nawn lo ding a, tua hun pen a sawt loin hong tung ding hi. Koi hong tung ding? Leitung tangthu, mailam thu pian ding khempeuh mah i et tak ciang bang thu kian pen hiam cih leh Israel te le US te i nainganzi kian masa penpen hi. US gam a mipil penpen teng i cih, scientist i cih teng pen Israel minamte hi. Amau bangci bang kalsuan hiam cih pen a kikhuadak hi. Ute naute, i mai-ah Armageddon galpi ding nai mahmah ahih leh rapture bangzah takin nai zaw lai ding hiam cih pen a telsiam ding Topa'n na hong sem ta hi. Hih Jesu Khazih mual meitung hong pai tak ciangin ah ute naute aw, na nau, na naupangte laktohna om diam? Laktohna om kei zenzen leh lamkal ah na zong ding hi. Nang mahmah na kihel kei leh kizonna lianpi hong tung ding hi, ute naute. Thakhat thu in ah, aw sanggampa Snow Oneness meitung a laktohna ngah ei. Aw Sia Michael kila to ei. Aw huateng a Bernard te kila to a kici laitakin a kila lo honkhatte in a tate zong ding hi. Left behind a kici, nutsiat a omte in ah a sanggamte zong ding hi, a meltheihte zong ding hi, a pasate zong ding hi. Mi a zong ding na om kha hiam tuni-in ah? I hun tom mahmah hi, telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. I hun tom mahmah hi. Jesu na up takpi a leh nung amah tawh i nuntak hun ding hi. I vekin ding to ding hi, ute naute. Sanggamnu Liannu hong kah to leh praise and worship makaite hong kah to la khat si ding hi. Amau kithawi sung ka gen nop lai bang om hiam cih leh ute naute aw, a sawt lo in ah Jesu meitung ciang hong tuaksuk tak ciang accident lianpi hong piang ding hi. Sia Michael mah genteh ni aw, Nu Dim in mawtaw hawl laitak a nih vua kila to ahih ciang a, a mawtaw hawl ding om nawn lo. Accident loh phamawh hi ve. Accident lianpi hong piang ding. Nashville bek ahi lo, leitung bup ah na thakhat thu a kizonna lianpi hong piang ding a, nang na tate zong zaw ding maw? Ahih kei leh na tate nang hong zong ding maw? Ute naute aw, tuni-in ah Pasian thu lunggulh a biakinn a tunpih innkuan a tungte hampha kong sa hi. Hun tomno sungin ah a manpha penpen hun zang ding hi hang. I vekin a mailam a paikhawm ding hi hang. Siate in thu ngetsak ding cih hi lo hi. Khat le khat thu kingetsak nuam hi hang. Paisa mi siangthote in hong ngak hi. Hih leitungah bangmah i lawhtak ding om kei. Nop, Mawtaw hoih pen tuang hang a nopna om kei. Mawtaw hoih semsem le gas tam man semsem lel taksa hi. A hoih taktak gas tam bei mate. A hong Jesu Khazih sungah lungnopna om hi. Thawhkikna tawh na kihehnem un ci hi ve aw. Jesu hong pai khit leh ama thawhkikna tawh kihehnem ding a lawp gige ding Topa nang le kei hong deih hi. Paisa mi siangthote in ah hong ngak in ah innkuan in ah ei Topa tawh tungah na, Topa na sem in ah hih hun tomno sungah Pasian na sem khawm Topa na hong sem ta hen. Vannuai Satan gamah cih Pasian min thanna ding i sa khawm ding a, tua ciang thu kingetsakna a nuam thei pen in ah a dam lote tungah ahi zongin a dam lo hon khat om ding hi hang, khena zong pawlkhat om hi hang, mit hoih melmel lo zong pawlkhat om hi hang, taksa dam lo zong hon khat om hi hang, kha dam mahmah zong kisam hi hang, thu ngen khawm ding hi hang. Pasian minthanna ding ah Vannuai Satan gamah cih a lem bangbang sa to ne, PowerPoint a lem a le hong thu hen la. Oh, halleluiah, amen. Hei ha, halleluiah, amen. Ute naute, tu laitak bang hiam i buaipih penpen? Topa ding hunte sangin a Topa dingin a nuntaknate a kipiakhia ding Topa nang le kei hong deih hi. A paisa. Halleluiah, amen. Hei ha, halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Ute naute, khat le khat thu kingetsak ding hi hang. Kha lamah saltang tampi tak om hi. Nang na saltan loh ding thupi hi. Na gei-ate a liang len inla, a khut len inla, na gei-ate kilen inla, i vekin Khat le khat thu kingetsak ding hi hang. Kha sung suahtakna ding thu ngetsak ding hi teh. A cidamna ding thu ngetsak ding hi teh. A taksa damna ding thu ngetsak ding hi teh. A kha damna ding thu ngetsak ding hi teh. Live panin a hong ngai om a leh zong nang a ding thu ngen in. Na innkuanpihte dingin thu ngen in sanggam. Na vei khat peuh a ding thu ngen in sanggam. Hih leitungah i nuntakna Satan in zang nuamin, Satan in thu nei nuamin, Satan na sem nuam phial mah ta se leh eite tungah gualzawhna hong nei Jesu nei hi hang. Satan nang zo ngei lo ding hi. Satan in nang hong nuaisiah zo ngei lo ding hi. Satan tungah gualzawhna a nei Jesu eite i Pasian hi. A sawt lo amah hong pai ding Jesu gualzo hi. Jesu gualzawhna pulak ding hi teh. Tuni in na lungsim sungah hong gakcip om hiam? Jesu in a hong phel ding hi. Tuni in na nuntakna sungah natna na nei hiam? Jesu in hong damsak ding hi. Jesu in damsak ding hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Tuni in na thungetna Topa in hong dawn ding kha ding hi. Tuni in ama tungah kiko in. Zu na ne lai hiam? Na zu nekna na khawl ni hisak in. Topa tungah ap in, zu hong zawhpih ding hi. Na lawm le na gualte tung panin ah haksatna na tuak khak om hiam? Topa tungah ko in, Topa in gualzawhpih ding hi. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Hih leitungah bang buaipih hiam? Buaipih tuamtuam i neih leh zong Jesu minthanna ding buaipih lel ding hiam? Jesu in hong zawhpih ding hi, ute naute aw. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Topa aw, halleluiah, amen. A sawt loin Topa nong pai ding thawhkik ni nipi ah, Topa tua ni thupi ni ah kei mahmah le ka innkuanpihte a kihel dingin Topa aw, a lamdang tak Topa tuni hong hopih ta in. A lamdang tak Topa hopih ta in. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Tua thawhkik ni nipite ah, aw Topa Pasian, kei a ding thawhkikna khatvei bek hi ding ahih manin, ci-in ah ka nuntakna, ka hun, ka vaite Topa nangmah tungah ci-in ah Topa tungah ki-ap ding hi hang. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah. Mi pawlkhatte lamkal ah dinkhawlin, veilamah pukin, taklamah pukin, hi phial mah ta se leh Topa, na mi siangthote nangmah mai-ah kip le kho taka om ding Topa na tate khatvei hong hopih kik ta in. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen, halleluiah, amen. Praise the Lord. Na zi na gum zo kei ding hi. Na tate na gum zo kei ding hi. Na pasal na gum zo kei ding hi. Ahi zongin gumkhiatna pen mimal a hi. Mimal upna hi. Mimal i khensatna hi. Halleluiah, amen, halleluiah, amen. Praise the Lord. ute naute. A dai theite dai ding a. I tate i gum thei kei hi. I pasal i gum thei kei hi. I lawm le i gualte zong i gum thei kei hi. Jesu mahmah in zong a innkuanpihte a naktakin piangthaksak lo hi. Amau up hun ding ngak hi. Tuni-in ah i nai-ah Jesu om lai-in ah lawptakin ah zuan ding hi hang. Um i hih manin sang thei man hangsan takin ama min phat ding hi hang. Jesu thu nuntakna ding cingtakin sawltakte gen thuman thutak ahih manin ah hangsan takin hih thu pulak semsem ding hi hang. Pentecost a kibuak ni, Kha Siangtho a kibuak ni-in ah gupngah mite a kibehlapna dingin a mawhna uh kisikkikna sawltakpite kammal tuni-in ah i vekin kizui leng ka ut a, piangthak khin kha ding hi teh, Jesu nei khin hi teh, ahi hang kizui ding hi hang. Topa Jesu aw, keima mawhna tangin mawhna a nei het lo kim lai singlamteh tungah a lipkhaphuai penpen kithahna tawh ka mawhna panin nong tatkhiat manin ka lungdam hi. Ka mawhna ka kisikkik hi. Ka honpa le ka gumpa ding kong sang hi. Na mi siangthote hong la ding na hih manin ka kam panin mawhna, ka mit panin mawhna, ka gamtat khialhna panin mawhna khempeuh hong maisak in. Na mi siangtho ding hong sang in. Jesu nangma min tawh thu kong ngen hi. Halleluiah, Topa Pasian, tuni takin lungdam hi ung. Nangmah in a sawt loin na mi siangthote hong la ding hong pai ding na hih manin ka pumpi uh, ka lungsim, ka kha uh, ka vek khempeuh in hong siangthosak in ci-in leh nangma nong hotkhiatna hanga lungdamna, suahtakna thuphate, daihna thuphate tuni-in ah hih lai mun sana a om na mi siangtho khempeuhte tungah ahi zongin, mun tuam gam tuam a om upna kibatpihte tungah tu le tawntung Jesu Khrist min tawh a thakin hong om den ta hen. Amen. Topa thupha, zing ciang nai 10 na kimu kik ding hi hang.